Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes iha loron kuarta no kinta semana ne'e hala'o observasaun direta ba funsionamentu servisu no liña transmisaun RTTL EP nian iha munisípiu Covalima no Bobonaro. Governante ne'e hateten vizita ne'e atu haree kondisaun reál, liuliu ekipamentus transmisaun, sinál rádiu no televizaun, inklui mós tore transmisaun no edifísiu RTTL EP nian. Ha'u mai iha transmitir iha Bobonaro, iha munisípiu Bobonaro, iha Maliana, ha'u haree besik liu kona-ba difikuldades ne'ebé iha transmitir ne'e, tan transmitir ne'e kleur ona, nia kolega sira, tékniku sira ne'e sente katak presiza iha reabilitasaun iha edifísiu ki'ikoan ne'e, presiza mós ekipamentus, liuliu ba iha ekipamentus ne'ebé atu iha transmisaun televizaun ho rádiu. Tantu ita iha ne'e iha jeradór, kondisaun kuaze hanesan iha Manufahi, iha Same, iha mós Ainaro, iha Suai, transmitir iha fatin munisípiu sira-ne'e kuaze hanesan, sira depende, sira-nia transmisaun depende de'it ba EDTL, se bainhira EDTL maka mate iha munisípiu maka transmisaun rádiu no televizaun iha munisípiu ne'e la la'o. Tanba ne'e maka ho ha'u-nia vizita, aproveita akompaña señór Primeiru-Ministru mai iha vizita ofisiál iha munisípiu sira iha setór oeste no súl, ha'u bele haree besik liután i ho kondisaun difikuldade ne'ebé kolega sira RTTL servisu iha transmitir iha munisípiu sira-ne'e, ha'u sei hato'o mós ba iha Konsellu de Ministrus i liuliu atu bele husu iha tinan 2027, liuliu iha Komité Revizaun Orsamentu, atu sira bele tau atensaun. Iha tempu hanesan servisu tékniku RTTL EP destakadu iha munisípiu Bobonaro no Covalima agradese ba governante ne'e hodi haree besik kondisaun servisu funsionáriu média públiku ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál promete ona katak ba oin sei bele rezolve, maski neineik, maibé ba oin sei bele rezolve ba sira neineik. Hodi kondisaun servisu ne'e mós hanesan ha'u tékniku, inklui mós ha'u-nia kolega jornalista na'in-rua, ho mós seguransa. Iha ne'e ami-nia servisu maka difikulta tebes ba ami, dala ruma ami halo relatóriu mós tenke bá rental, komputadór mós la iha ba ami. Internet mós la iha, ami labele asesu internet. Ne'e mak ami-nia be preokupasaun sira-ne'e, ohin ami hato'o ona ba Señór Exelénsia Sekretáriu Estadu. Maliana, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu to'o iha ami-nia fatin, nia haree kedas ami-nia fatin reál ne'ebé di'ak ho aat, iha tinan barak nia laran ami hala'o, ami halo servisu, ami-nia fatin kondisaun mak oin. Transmitir agora sei la sufisiente, uma rua ne'e mós agora dodok ona, aat ona. Jeradór mós agora ahi, EDTL mate, pasiénsia ami tenke hein lai EDTL lakan, ami foin. Entretantu, ekipamentu RTTL EP nian ne'ebé instala iha munisípiu rua ne'e hahú kedas iha tinan 2007, no edifísiu públiku ne'e konstrui hahú kedas okupasaun Indonézia ninian. Iha Covalima, aleinde halo vizita ba edifísiu RTTL EP, Sekretáriu Estadu hala'o mós vizita ba Rádiu Komunidade Cova Taroman.